Ярлы атыбыз менегәндәр, һау булыгыз янмигәндәр. İnsanlara izgi yolmaklık bilderler. Neydi түгел ялкырлары, mümkün булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Нейди түгел ялкырлары, mümkün булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Алдык ярая, үлдек без, үлем бар дип белмәдек без. Үттек илдәр, үттек юлдар, изге ялдарда. Булманы башкорт кайдарда, аты серлек язгы айда. Весна одер Дунай тигән алык ярдарда. Булманы башкорт кайдарда, аты серлек язгы айда. Весна одер Дунай тигән алык ярдарда. Һаумай тылып үскән ердәр бар икән дә күрер көндәр. Шатлыктары канат яя белгән йырлардан. Һавындырган туган яктан тотып басып килә аттардан. Бер көлә, саң бер көлә безнең юлдардан. Һавындырган туган яктан тотып басып килә аттардан. Бер көлә, саң бер көлә безнең юлдардан. Ярлы атбыз менегәндәр, һау булыгыз янмигәндәр. Инсафыра изге ялвакылык билдәләр. Нейди түгел ялкырлары, mümkün булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Нейди түгел ялкырлары, mümkün булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Нейди түгел ялкырлары, mümkün булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Нейди түгел ялкырлары, mümkün булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Тыныслыктың кадерен белер өчен Хәтер утыян һәм күкрәктәрдә олатайҙар яулап алып биргән. Улы еңеү көчкә йөрәктәрдә. Беҙҙең еңеү көскә йөрәктәрҙә. Хөрмәтле ветеран олатайҙар. Арҙаҡлы ҡунаҡтарыбыҙ, ата-әсәйҙәр, олатай өләсәйҙәр, матур ҡыҙҙар, батыр малайҙар. Кадерле дуҫтар, бейек еңеүҙең 70 йыллығына арналған байрамда һеҙҙе мин, Азамат, Мин Айгөл, мин Сәлимә, мин Мурадым, ихлас сәләмләйбеҙ. Минең ҡарт олатайым таң кис булған, иңгеле танкта йөргән, тәү төҙөртә. Ә минең олатайым бай һуғышҡан. Кавалерист булған инде Башҡорт атлы дивизияһында. Беләһегеҙме, Бөйөк Ватан һуғышында аттар ҙа оло батырлыҡ күрһәтә. Яуҙа Башҡортостандан тиҫтәләрсә 1000 ат ҡатнаша. Шуларҙың береһе Керчь ҡына тыуған төйәгенә иҫән-имен әйләнеп ҡайта. Их, шул аттың ҡолонон күрһәң ине. Берҙе генә ялнан һыйпаһаң ине. Моғайын ул ҡолонсаҡ Тамыр каналы төшөргән. Ҡолонҡай фильмдағы кеүек һөйкөмлө, йәтеш кенәлер. Беҙгә эләкһә ул малҡай, үҫтереп таларныҡ та, яуға сабыр, дошманды еңернек. Юҡ, егеттәр, ул тарала ауыҙҙы ла асмағыҙ, илебеҙ имен торһон. Ҡара юрғала яу ялынды да түгел, һабантайҙарҙа ғына елергә яҙһын. Ҡаршы алығыҙ, Баймаҡ егете Ильяс Ҡотоев, Башҡорт халыҡ йыры «Ҡара юрға».
Азамат ағай, самолеттың қанаты düştü. Юнәтүҙең ҡыҙҙар һымаҡ мыжып тик йөрөйөң. Ай, Азамат, ағай була белергә кәрәк. Ә бына ҡыҙҙарға килгәндә, Бөйөк Ватан һуғышында ҡыҙҙар егеттәр менән бер рәттән алышҡан. Башҡортостандан ғына Бөйөк Ватан һуғышында 10,750 ҡатын-ҡыҙ ҡатнашҡан. Ал-ял белмәй, икмәк үҫтергән, самолет, танк, пушка йыйғандар, һуғыштан ҡаты яраланып ҡайтҡандарҙы дауалағандар. Былар барыһы ла ҡыҙҙар, йондоҙҙар. Әйттем бит, Гәлсәр апайҙың йөрө һағышлы. Гәлсәр Байғусҡарова йырлай. Башҡорт халыҡ йыры бөйрәкәй. Әсәкәйем, халқын акылта төндәрен гел һине уйлайым. Нисек яшәһең, әсәй? Ҡустыларым тыңлаймы? Тыңламаһалар, ҡайтҡас ҡолаҡтарын борормон. Әсәй, ышан миңә, мин еңеү менән ҡайтасаҡмын. Мөхәммәт Арыҫланов, 26 ноябрь 1941 йыл. Хат алып ҡыуанған әсәгә икенсе көндә 17 йәшлек кенә улының похоронкаһы килә. Унда батырҙарса һәләк булды тиеп яҙылған була. Асия апай, минең илағым килә. Минең дә. Иламаҫлыҡ түгел шул ҡыҙҙар. 4 йыл буйына яу яланынан илебеҙҙең төрлө төбәктәренә өскөл хаттар оса. Өсмөйөш хаттарҙа йөрәк йылыһы. Еңеүгә ышаныс, һағыныу сәләме. Шулай. Дуҫтар,
Көсле алкыштар белән каршы алыгыз. Тамырдың иң шәп алып барусыһы Фәрхәт агайыгыз Гайнетдинов һәм вокал йыр ансамбленең иң шәп егетләре. Шакир Насыров хүзләренә Таһир Каримов иҗат иткән йыр «Почтальон» каршы алабыз. Араларның алыфлығын кем яқын айта, ағынғанда сәлем хатын кем алып қайта. Почтальон, почтальон, почтальон яқын айтала, почтальон алып қайта. Почтальон, почтальон, почтальон яқын айтала, почтальон алып қайта. Тауған ауылдан хәбәр хал кем алып килә. Кемгә кемнең хат язуын кемгә дә белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә, почтальон гына белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә, почтальон гына белә. Өйгәнеңдең яқты өмөтен кем хәбәр итә? Дусларыңа утысыннан кем сәлам итә? Почтальон, почтальон, почтальон хәбәр итә, почтальон сәлам итә. Почтальон, почтальон, почтальон хәбәр итә, почтальон сәлам итә. Яшьлегеңә сафлы хәбәр кем алып килә? Өйгәнеңнең кем икәнен кемгә белә? Почтальон, почтальон, почтальон алып килә, почтальон гына белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә, почтальон гына белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә, почтальон гына белә. Азамат, ашайтыңмы бауырхан? Азамат. Несені пай қойыптыр бауырханды. Азамат, тәмлілі мә ашасақ қына. Тыңла инде, бәйләнештә сайтында шәп кенә статус укыным. Беләһеңме, Азамат? Унда шәп статустар быуа бауырлык. Ярай укы. Кешеләр төрле каләмгә охшаган. Һәркем үз язмышын үзенчә буяй. Ысынлап та бик матур һүзләр. Азамат, ә һин үзеңнең тормышыңда ниндәй төстәргә буяр инең? Кызыл төскә, холкым, еңемсә минең. Әйләсәне пай. Ә мин үземнең язмышымды гына түгел, бөтә ер шарын сагыл, матур төстәргә буяр инем. Ер йөзендә кешеләр бер-береһенә ихтирамлы, игътибарлы, мәрхәмәтле булган өчен һәм әлбиттә ер шарынан хугыш дигән афәт китһен өчен. Бұл минең туган ерем. Каршы алыгыз. Тамыр ер ансамбле. Тәмле һава, күрш яңгырдан ява, бектау йомшак тупрак, урманны өскә ава, күбәләк сәскәләрдә,
сак кына арып та киттегез шикелле. Азамат, уйнайбызмы? Әйе. Ягез әле дуслар, бергәләшеп уйнап алайык. Әйдәгез әле минең арттан кабатлагыз. Олатайның автоматы тра-та-та-та-та-та. Яу яланында пуля фиу-фиу дип хыгыра. Самолет күктә аса. Афариндар. Ә еңеу яулаганда без кыскырабыз. Ура! Һөйләштекме? Әйдәгез бергәләшеп. Олатайның автоматы яу яланында пуля. Шулай дип хыгыра. Самолет аса күктә. Ә еңеу килгәндә без кыскырабыз. Хәзер инде без концертыбызны артабан дәвам итәбез. Һәм сәхнә түренә әбиялилдән килгән кунактарыбызны сакырабыз. Алкыштарыгызны йәлләмәгән француз яулыгы биюе.
Бүлмәне. Сың-сың итеп медалдар сыңлай. Сың-сың сыңлайдар, біз еңдік деп йырлайдар. Иштәңме? Ишетам, ағай. Әйе, ис киткес мұңға ия бит улсың. Яратам мен шуны. Бұл мұңда қатын қыздың, бала сағаның күлуі, ир егіттің күр тауышы ишетілгендей. Үзілмәһен бұлдысымлысын. Қаршы алығыз, Тамыр йыр ансамблі. Рәсим Аурақ сина хөҙләренә Әлфия Зиннурова яҙған йыр «Олатайым» медалдары. Олатайым миҙалдары сыңғылдап сың-сың сыңлай. Мин тыңлайым шул сыңғырҙы, һеңлемдә сыңдыҡ тыңлай. Сың-сың сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. Сың-сың сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. Олатайым оло ялда ауыр юлдарҙы үткән. Еңеүсе олатайымды тыуған яҡтары көткән. Сың-сың сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. Сың-сың сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. Олатайым миҙалдары сыңғылдай ағыш менән. Онотмағыҙ, кемдән буяуға үлгән. Сың-сың сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. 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 Азамат ағай, алыш бармы, көрәш бармы? Нишләтергә икән бынау берсене, ә? Ҡурҡаһыңмы, Азамат ағай? Тәк, ярар, үҙеңә үпкәлә. Эй, егеттәр, һеҙ нимә эшләйһегеҙ унда, әллә көрәшергә итәләр инде? Азамат, һин бит Морадымдан 2 башҡа ҙурыраҡһың. Һуңайсы апай, Морадым үҙе бит. Һин ҡайһылай көслө, Морадым? Алпамыша күк булһаң ине. Алпамыша бит әкиәт батыры Морадым. Ысын тормоштағы батырҙарға тиңләшергә кәрәк. Шәй Морадов генералғамы? Муса Ғәреев, Даян Мурзин, Таһир Кусимов. Дөрөҫ, Бөйөк Ватан һуғышында Башҡортостандан 280 яугир Советтар Союзы геройы исеменә лайыҡ булған. Тамыр йыр ансамбле солисы Рөстәм Төхбәтов еңеүселәргә дан йырлай. Ҡаршылайыҡ, дуҫтар! Яу ураны һалды ватан, атланты батырҙар. Яуыз дошманды ҡыйратып, яуҙан еңеп ҡайтырҙар.
Һәр яҙ алмағастар сәскәгә төренгәндә безнең ил бөйөк еңеүҙе ҡаршылай. Байрамдар күп, төрлө. Әммә еңеү байрамы иң ҡәҙерлеһе. Байрамдарыбыҙҙың иң оло ҡунаҡтары, хөрмәтле ветерандар. Һеҙҙе бөйөк еңеүҙең 70 йыллығы менән ҡотларға рөхсәт итегеҙ. Бүгенге байрамдың бағаусыһы шәхси эшҡыуар Фәйрүзә Файзрахман ҡыҙы Нигматуллина әҙерләгән бүләктәрҙе ҡабул итегеҙ. Олы еңеү хаҡына ҡаһарман рухлы, батур йөрәкле һалдаттар йән аямай көрәшкән, миллионлаған ҡорбан талап иткән, хатта сабыйҙарҙың да ғүмерен аямаған дәһшәтле яу булған бөйөк ватан һуғышы. Бүтән ундай хуш кисергә яҙмаһын. Хөрмәтле ветеран олатайҙар, беҙгә тыныс тормош, бәхетле баласаҡ бүләк иткәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һалдат бутҡаһы ашамаған егет буламы? Бауырһаҡ апай, барығыҙҙы ла хәҙер бутҡа менән һыйлай. Ҡаршы алығыҙ, Ләйсән Мәзитова һәм Тамыр йыр ансамбле. Так, егеттәр, әйҙәгеҙ Ана шунда ҡуйығыҙ, хәҙер бутҡа бешерәбеҙ. Тик алға, егеттәр! Ана шулай!
Мен Булат Хажимович Кусимов, біз концертті күттігінде қызмет еттім 49 жылда әрмия кеттім. Шон авиационный училище, Мария Росковая училище мұнда олды, да капитан даже. Балалар өсін байрам, ол бигірек, нық матур байрам, ұлашы тамырдың байрамы, ескетерлік шәпір. Бетім, осы байрамды балалар түгіл біз ұлылар күтіп алабыз. Бізге ол қуаныз. Біз шын көңілден шотланып келеміз әр вақытта, особенно балалар концертіне. Бұл біздің бұрынғы тілегіміз. Балалар тыныш дүнияда, балалар шотланып оқысындар, шотланып тұрсындар деп, бізде тырыштық бетенді өз вақытымызда. Әлі пары біз тірейақта өзімізде яшарып кетеміз шуннан. Тамырхат мен өзімді сын әйткенде көз алдына да келтірмеймін. Һәм бұл ұлы вақиғаны біз бір ел күтеміз. Сөнки бір концертта болып өтуінен біз келесі концертін күтіп алабыз. Бұндай сараны бір несікте қалдыра алманық. Сөнки біз елда тырышабыз, елда бұндай біздің үшін бұл нық зор вақиға балалар үшін сөнки бик көңілі тамаша. Bayramda yine çupa bizeye. Ramazan min bik yalatam. Uzkas şubulaga katnaşam. Елда өткен тамыр байрамына күтіп алабыз, мұны жаңа ел кеткен көбек балалар мұнан һәм елда келеміз. Мұна биыл еңіміздің 70 жылыңан арнаулы икілеті хейбет. Бигеректе келесек буынға ысынапта хуғыстың үзен, әфеттің һәм еңіміздің әхеметтің қазіргі яш буынға білдірусі зор сараты ойлаймын мұны. Һәм мұна балам мұнан, қызым мұнан ихлас рәхәттеніп балалардың сығыстарын, Hələtlі балалардың сағыстарын қарап отырабыз, ихлас көңілден. Дәстүреттер бик ыңғай, чөнки бүгін мына темалы бик матур битенде. Быйыл безнең бөтә ил 70 еллык еңеүдә каршыла битенде һәм мына тамырда ситтә калмаган ошо датаны дип әйтәйек. Һәм иң мөһиме ошо байрамда бик күп балалар битенде залда һәм улар мына минеңчә ошондой горурлык тоялар үзенең картатайлары, картәсәләре, картәсәләре өчен. Әлбәттә ошондой байрамдар кирәк, чөнки безнең балалар бүген үсәргә тиеш ошо патриотик тойгылар кисереп үзенең иленә. Тамырдың безнең концертларына йөрергә яратабыз, чөнки онда ысын мәгънәһендә тәрбия бара. Ул балаларды төпләп тамырларынан ысын тамыр үзенең исеменә исем булып тамыр ысынлап та балаларды баштан балаларга тәрбия ала. Кызыбыз Гайша карап ултырды. Атай, миндә йырлагым килә ди. Атай, миндә бейгим килә ди. Мин был концертта тәүге тапкыр, кызым икенче тапкыр охшай. Әлбәттә, менә киләсәктә кызымды ала берһә, менә ошо тамыр студиясына йөртермен. Кызым йөрер дип ышанам. Башка заматур итеп йырлап, бейеп, күңелесеп, шигырь һөйләп өйрәнергә, менә ошо балаларга өйрәнеп карап өйрәнергә тиеш дип. Шуңа был концертлар мөһим әлбәттә. Тамыр концертын қарар үшін біз Ишимбай районы Кенеке ауылынан келіп еттік. Менің қызықайым көптен хыялланайын тамыр концертын қарарға. Телевизордан әр уақыттала күн хайын қарай. Һәм мына бүгін оның туған күнінде зор хыялы тұрмышқа ашты. Мен тамыр каналында тағын әкият китабы, бауыр хақтар қараға яратам, сәңгілдәк, сұлпылар, сәбәкәй,
Бет Бишбирәк районынан кылыбызлап килдек концерт карарга. Бик охшайды. Һәрбер концертны телевизордан карап бара. Кызыма бигрәк тә биюләр охшаны. Патриотизм рухын балаларда яшь сактан ук үстерергә кирәк. Улар бик рухи патриотлы булып үстерергә тиештәр. Минем уйлавымча бик кирәкле сара, бик ыңгай, бик яхшы. Тамыр концертына мин Баймак районы Буранбай авылынан килдем. Охшаны шул хәтлеге матур булды. Рәхмәт. Быелгы концерты бигрәк йөрәккә нык тия инде, чөнки еңү менән бәйләнгән. Мин хәзер ничә ел Тамырдың концертларын карайым. Унда күпме балалар шәхес буларак формалаша. Гомумән Тамыр студияһы Башкортстан балалары өчен балаларны тәрбияләүдә зур үрнәк булып тора. Ушында кайнап йөргән балалар буласак композиторлар, шагыйрьләр улар, зур шәхестәр. Без монда уендар уйнарга, концерт карарга килдек. Мин Тамыр концертына еш киләм. Быел 10-11 тапкыр киләм. Быелгы концертты без олы еңү көскә йөрәктәрдә дип атанып. Һәм ошо исемдә үк безнең концерттың мәгънәһе, уның максаты ярылып ята дип уйлыйм. Чөнки без олы еңүдән нинди зур байрам булуын, әгәр дә бүген балаларыбызның күңелләренә, йөрәкләренә халып куя дигән, димәк киләсәктә улардан без илһөяр, дөньяның ысын хуҗаһы булырдай кешеләр үсеп чыгыр дип ышана алабыз. Яр, ян куана, ярһый, яң канат үскән кош кебек. Уй, Азамат, нинди матур шигырь язганһың? Мин түгел, Зәйнәп Биишева язган. Күңелдәрҙе елкендергән яҙ етте. Эйе бит, Азамат, урамда ла көлөшә-көлөшә йырғанақтар йүгерә, ағастар бөрөләнә.
күңелдәме? Күңелдә хистәр бураны. Уф, ошыларға бір һүҙ әйтергә ярамай. Тотындылар инде көлөргә. Күлмәйбезсе, кирәһенсә, тормыштың шул тиклем тыныс, матур булганына һөйенәбез генә. Авыргазы кызы Гөлназ Фәхретдинова балана яв йырын йырлайым тиеп, ашкынып тора. Яҙ иртәһен ҡотлағандай матур булып, аяҡ күкте ҡаплап алды аҡһыл булып. Биҙәкләнгән төҫлө булды бөтә һауа, зәңгәр күктәр көмөш булып Ләйсән яуа. Ләйсән, Ләйсән, иң беренсе яңғыр, Ләйсән, күңелемдә һин ҡыуандыр. Ләйсән, Ләйсән, яҙғы йылы яңғыр, Ләйсән, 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 Ләйсән. Йөртөндә ятҡан ҡарҙар элеп бөтһөн, баҫыуҙарҙа эш ҡайнай хөкөндәр етһен. Без сығарбыҙ баҡсаларға ул көндәрҙә, йәшелсәлән ултыртырбыҙ түтәлдәргә. Ләйсән, Ләйсән, иң беренсе яңғыр, Ләйсән, күңелемдә һин ҡыуандыр. Ләйсән, Ләйсән, яҙғы йылы яңғыр, Ләйсән, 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 Ләйсән. Ләйсән, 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 Ләйсән. Егеттәр, әйтегеҙ әле миңә. Әгәр ҙә кеше аяғы баҫмаған утрауға барһаҡ, үҙегеҙ менән нимә алыр инегеҙ, Азамат? Шырпы әлбиттә. Тағы ла телефон, айпад та эсте тишмәсене. Нимәгә инде улар? Унда бит интернет юҡ. Ә һин, Морадым, нимә алыр инең? Минме? Бер күнәк бәрәңге алам. Бәрәңге? Нимә, утрауҙың бер мөшөнә бәрәңге сәсәм дә, рәхәтләнеп донъя көтәм. Ай, афарин егет. Афарин, Морадым, донъясыл егетең икән. Рәхмәт, Фәрхәт ағай, һиңә лә хатырмын. Тамыр йыр ансамбле, бәрәңге менән бушлай һыйлай. Алҡышлап ҡаршы алығыҙ. Ballarga,
ансамбле. Азамат! Азамат, туңайда тидірек бол инде біз мырлама. Азамат, хәзер тимерлік ябыла, өлгірмейбіз. Арыттың, нишләп шул тиклем ашыктыраң, Фәрхәт агай? Бұл қыздар ялқытты бейт, өйден бойына алып бар деп, өстәуінен арбамның тәгәрмәсе бұлылдыла қойды. Әйде инде тидірек бол. Башкорт халык ире үдән буе. Каршалыгыз Айгөл Ибраһимова, үзенең апаһы, агаһы, өләсәләре менән. Удан буе, аударып тәмле, удан буе нәтиделгән кахас карды.
Сулпылар, таланттар йындызлығы конкурсына еңісеге Айгүл Ибрахимова. Селфи, достарым. Сақ фотоға түшмейінсі қайтып кете язғамын. Алда Гүл апа менен селфи келгел болды. Сәлеме? Елмайды? Аха. Достарым, әйдегі бір хездің менен де фотоға түшем. Елмайды? Селфи. Аха, болды. Бұна қадыр Инстаграмға қаламды. Хәмея барғыда лайк қойығы дейраймын. Шына несе лайк еғанымды әйтермін әліге. Хәд ертіңлап ял етіп алығым. Я хотела бы плыть над облаками, от туманов до северных сияний, пролетать большие города. Под крылом оставляя небоскребы, может это и сон, но ты попробуй верить в то, что сбудется мечта. Айгүл, мәктәптә малайдар һинең сәсеңдән тартамы? Тартып кына караһындар, шап итеп китапны тондырам. Шул-шулһыз кызлар, усалһыгыз. Бер дә усал түгелсә Азамат, хисле генә, нескә генә без. Кайһы бердә. Шундай бер моңлы, хисле бер кызыкайды сәхнәгә сакырам. Туймазы калыгыннан Дарина Миняхматова. Рәхимет, Дарина.
Образцовый хореографический ансамбль «Танц-класс». Руководители Ольга Гуща и Эльза Насырова. Үскәндәрем, әйдәгез әле һеҙҙең менән уйын уйнап алайык. Кем әсәһенә иң матур, йылы татлы һүҙҙәрҙе күберәк әйтер икән? Әйдәгез. Әсәкәйем, матурым, күҙ нурым, Ҡояшым, алтыным, туп-тулы янсығым. Азамат, сәхнәнән сығып китәһең хәҙер? Ниңә? Әсәйҙең янсығы тулы буһа. Яҡшыла инде. Кем һиңә насар ти? Әлбиттә яҡшы. Тик һүҙ көрәштереп тормайыҡ. Әйҙәгеҙ матур йыр тыңлайыҡ. Тамыр ҡыҙҙары әсәйҙәренә бағышлап матур йыр бүләк итә һеҙгә. Бәүелтеп йөрәгем түрендә, ҡәҙерләп үҫтерҙең һин беҙҙе. Һин бүләк иттең бит ғүмергә, был ҡояш, был күкте, был ерҙе. Һин беҙҙең йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә Yılındı öyləşdim, hovlandım müdüzü boyutkəs, talpınıp uzatıp qalğanda, müzərik sılandı düz gitkəs. Hindəsiz yaşayım, əsəyim, əsəyim, geyinə yılı üzüləyim, əsəyim, əsəyim. Бәүелтеп йөрәгем түрендә, ҡәҙерләп үҫтерҙең һин беҙҙе. Һин бүләк иттең бит ғүмергә, был ҡояш, был күкте, был ерҙе. Һин беҙҙең йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Һин беҙҙең йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ Қадірлі әсәйҙәр, йөҙөгөҙҙә һәр саҡ йылмайыу яҡтырһын. Барыһы өсөн дә рәхмәт һеҙгә. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Уй, Сәлимә, һин ҡасандан башлап футбол тибә башланың әле ул? Мин түгел, Далин абзый. Ә туп нишләп һиндә? Алып ҡастым. Уй, Аллаҡайым, һүткәнһең инде. Хәҙер бит Данил йырларға сырға тейеш, тубын эҙләп йөрөй микән? Данил! Данил! Данил Сәлихов, Рәсимә Урақсина һүҙҙәрендә Рәил Өмөтбаев яҙған яңы йыр «Мин футболсы». Ҡаршы алығыҙ! Футболды ярата егет кем, футбол тибә алмай ул һәрбер кем. Футбол тубын тибәмен, тибәмен, ҡапҡаға туҫҡап һап ебәрәмен.
Типкәндә, туп капкага киткәндә, шатлыгым аша күккә күтәргән, уңыш мине күтәрә. Гол, аякка әйәрмә бул, футболист, мин футболист, уендан куркмайым хис, майдан буйлап йөгерәм, голды лашып индерәм. Күсірген ішлемәл, 9-сы хан аттындағы үжімсі Данил Салихов тұқты ләктерді. Әйе! Гол! Афарин! Футбол уйнай сәмлеләр, ныкыштар, ышана майдан беҙҙе алҡышлар. Еңеү күтә тырышты, уңғанды, нурлы ҡояш аҫтында тыуғанды. Гол! Аяҡҡа эйәрмәй бул, футболист, мин футболист, уйындан ҡурҡмайым хис, майдан буйлап йүгерәм, голды лашып индерәм. Футболист, мин футболист, уйындан ҡурҡмайым хис, майдан буйлап йүгерәм, голды лашып индерәм. Бына минең тикшереп карайып килә. Бүгенге концертка кызлар күбрәк килгәнме, әллә малайҙармы? Ягез, батыр егеттәр, кысҡырабыҙ ха-ха-ха. Кыздар, йыҙҙысыҡтар, кысҡырабыҙ хи-хи-хи. Егеттәр көрөрәк. Кыздар тағы ла көслөрәк. Егеттәр ҡалышмайҙар. Ҡыҙҙар ҙа бирешмәйҙәр. Хәҙер беҙ барыбыҙ ҙа бергәләшеп көләбеҙ. Ҡыҙҙар, һеҙгә сер итеп кенә әйтәм, тик көлмәгеҙ, йәме. Мин бала саҡтан уҡ гитарала уйнарға хыяллана инем, әле ҡулдарым тик балта ғына тота. Ҡайғырма, Фәрхәт ағай. Һинең ни балтағала бик үк оҫталығың юҡ шикелле ул? Асия апай, Фәрхәт ағай, хәҙер мин һине шәп егеттәр менән таныштырам. Улар һине өйрәтер. Теге Иньяр Ишмердин, шулмы? Әйе. Йәнсуранан үҙенең дуҫтары менән беҙгә концертҡа килеп еткән дуҫтар, ҡаршы алайыҡ. Беләм дуҫымды, һынатмаҫын юлдан юлды
Азамат, баянан бирле неме сукыйһың улында? Неме бар улында шул тиклем? Кана безгә лә күрһәт әле. Бына Google-да бүгін йондызлар ямғыры боласақ деп елғандарсы. Асынмы икән? Ул ямғыр күптән ява инде, Азамат ағай. Шул Сәлимә, ул ямғыр күктән ява. Сәхнә тулы йондыз, тамашасы зал тулы йондыз, кайһылай базлап, балкып ултыралар, шулаймы? Ысынлап та алды Гөл апай. Күлсә хыла хатта. Аңа 1, 2, 3, 4, 5, хикәнет. Киләсәктә илебезне данлар, халкыбызны зурлар, йондызлар. Тамыр ер ансамблі. Дөньяла иң кадерле моң сабыйдың көлүендә. Иң зур хафа, хәсрәт, кайгы сабыйдың илауында. Туп-туңарак дөньябызың кителмәһен ише. Батырдарҙың аманатын, олатайҙар аманатын. Улар яулаган еңеүҙе Беҙ һаҡларға тейешбеҙ. Сабыйҙарҙың аҡағыҙҙай күңеленә, ней яҙылыр, нейҙәр тамыр,
тупрағынан. Тармақ-тармақ тамыр аша, берен ылғай тамыр бауы йөрәгенә. Тамыр қойған һәр тамаша. Бала бит ул аппақ балсы, аппақ тамыр. Уны матур итеп, уны батыр итеп, ақылын dur итеп, йөрәген нур итеп, әвәлә шәкелдә тамыр, тамыр